Hello, Teratex sini. Hello. Mm, hmm. Kalau apa? Bateri laptop? Oke, boleh. Kita perlu itu laptop model number. Bos WhatsApp saya itu laptop model number. Ya. Hello. Bos WhatsApp saya itu laptop model number dengan dia punya serial number itu. Baru kita dapat cek stok ya. Mm-mm. Boleh, boleh, boleh. Kita akan cek stok dan harga juga tuh. Ya. Oh, bah. Oke, oke. Boleh. Mm-mm. Hello, assalamualaikum semua. Selamat petang. Apa kabar semua? Selamat bekerja kepada yang masih bekerja. Yang sudah balik tuh dan on the way pulang rumah. Oke lah, boleh kan sudah rehat-rehat. Oke. Kami live hari ini dari kedai komputer Teratek. Kita buka sampai jam 8, 10 pagi sampai jam 8, Isnin hingga Ahad. Kepada sesiapa yang ada masalah komputer dan komputer batuk-batuk, komputer itu demam-demam kan, terus bawa saja ke sini. Kita akan cek for free. Dan setiap video setiap repair, setiap kerja-kerja repair ini akan ada dia punya video pembaikan dan akan dipost di TikTok ni juga. Stok dan harga ini siapa yang komen? Okay, so pada hari ini kan ini orang bilang jadi satu pertikaian lah, jadi satu pertikaian um, siapa yang lebih stres kan, customer atau technician. Apa pendapat kamu semua? Adakah customer yang stres atau technician yang stres? Kan kamu boleh komen di bawah. Kenapa? Kan kenapa diorang boleh kenapa kamu cakap diorang yang lebih stres kan? Sebab kadang-kadang kalau saya sebagai pegang customer service ni kan, mostly segala aduan, segala apa-apalah kan, apa-apa saja yang customer suarakan tu saya yang tahu kan, saya yang tahu dan saya yang dulu akan apa orang bilang assist lah customer tu kan, kalau dia ada buat aduan dan sebagainya kan. Begitu juga dengan technician. Okay. Dan apa-apa aduan, apa-apa request, apa-apa saja masalah kan yang technician ni alami kan, saya pun tahu juga kan. Itu cuma akan yang kita akan tahu semasa meeting kan. Bila masa meeting kita akan tanyalah ada problem, ada ini kah, ada itu kah kan. Kalau macam customer ada problem pun kita akan buat meeting juga kan. Kita akan panjangkan isu kan, ada customer komplain kah dan sebagainya. So persoalan dia sekarang siapa yang lebih stres antara customer atau technician kan. Mana technician komputer, technician telefon, technician printer, apa-apa sajalah kan, apa-apa saja bidang asalkan bidang teknikal ni kan. Asalkan kamu terlibat bidang teknikal, sudah tentulah kamu ni apa orang bilang handle juga dengan customer kan. Okay. Dan customer ni kan sesiapa yang orang bilang pengguna kan, pengguna kan, boleh tolong komen di bawah
kan apa kamu punya situasi, apa kamu punya situasi kan, apa kamu punya orang bilang stres sebab apa kan, stres sebab apa kan. Jadi kita dapat tahu kan, kita dapat tahu daripada sana kan, sebab kalau tengok dia punya pertikaian tidak pernah putus lah, tidak pernah putus kan, selalu ada. Dan saya pun sendiri sudah lalui kan, saya sudah lalui ini pengalaman ni setiap hari di kedai komputer. Sebelum buka kedai pun saya sudah lalui juga ini semua ni kan. Kalau bilang stres, ya kan, customer itu pun stres juga dalam masa yang sama kan, sebab ada beberapa faktor lah kan, yang saya dapat kumpul dia punya maklumat ni kan. Mungkin ramai kan, mungkin kebanyakan orang tengok ini kedai komputer macam senang kan, mungkin kebanyakan yang tengok macam senang sebab customer datang kan, masuk hantar laptop, tunggu siap, macam begitulah lebih kurang kan. Tapi dia punya hakikat tu banyak juga perkara yang berlaku ni behind the scene ni kan, yang customer tak nampak, dia macam begitu kan. Jadi kalaulah kamu tu jadi customer sekarang kan, sudah tentulah kan kamu akan stres bila kamu punya laptop tu rosak kan. Cuba komen di bawah apa kerosakan laptop kamu tu kan, dan apa langkah yang technician ambil, berapa lama masa yang diperlukan dan berapa harga yang dibagi kan, adakah within kamu punya budget kan, masih boleh repair atau tidak. Ini semuanya kita mau tahu lah kan, sebab selalunya saya akan dapatkan maklumat ni semua melalui WhatsApp. Sekarang saya mau dapatkan maklumat ni secara langsung terus kan, live terus. Saya mau tahu. Okay? Jadi apa-apa maklumat yang saya dapat ni Bang, sekarang ni saya tengah survey satu laptop ni pakai Ryzen 5 Pro Radeon Vega Mobile GFX 8GB RAM. Okey kah? Dia punya okey kan tak tu bergantung dengan requirement kamu. Kalau kamu guna untuk gaming kan, tengok requirement game tu. Adakah spek laptop tu memenuhi requirement game tu? Begitu juga dengan kerja. Kalau kamu kerja untuk editing, tengok juga software yang kamu gunakan untuk editing tu kan. Kalau requirement dia tu dapat dipenuhi oleh spek laptop ni kan, means okey lah, dia ikut requirement tu kan. Sebab kalau mau cakap okey atau tidak, saya tak pasti kamu gunakan untuk apa, sama ada untuk gaming kah, untuk editing kah kan, untuk business kah kan, kita tidak tahu kan. Dia bergantung dengan kegunaan tu, untuk study kah, office use kah kan, dia macam tu. Okay, so terjawab kata di siapa sudah nama dia tadi, Ikan Basung kan, harap terjawablah semua. Untuk assignment, game tidak heavy sangat, kalau bosan je baru gaming, yang penting untuk belajar. Kalau untuk belajar kan, kalau yang subjek-subjek yang orang bilang tidak ada macam perlu software yang berat-berat ni, rasanya okey kan. Kalau kamu ambil subjek yang tidak perlu berat-berat, guna software-software yang berat, yang perlu rendering, yang perlu programming kan, yang semua ni yang berat-berat ni rasanya okey saja. Okay? Kalau game kena tengok requirement game. Yang penting untuk belajar. Kalau untuk belajar okey tu. Kalau untuk belajar memang okey. Survey laptop di mana tu? Di Ikan Basung area mana? Di Kota Kinabalu kah? Di KK kah? Di mana kamu survey laptop? Di Karamunsing? Oh, boleh. Thank you for following. Oh, di Tawau. Okey. Boleh. Kalau ada problem, hantar saja. Ya, hantar saja. Welcome anytime. Kita buka setiap hari 10 pagi sampai 8 malam. Kan, kontak sajalah. Kontak saya punya nama, saya punya number terus Ni number WhatsApp ni.
Letak terus saya punya nama di sana, Rizwan Teratek Karamunsing, supaya senang kamu hubungi anytime untuk keperluan kamu punya komputer tuh. Kalau di Sumbulan dekat dengan Karamunsing, boleh. Oke, cek dulu stok baterai. Oke, saya sendiri lah. Saya sendiri selalu tempatkan diri saya ini sebagai customer, jadi saya boleh baiki kan di luar, di dalam dan sebagainya. Oke, laptop saya sendiri pun dia sekarang ada problem, tapi belum lagi buat lah. Oke, dan pengguna ini dia akan stres sebab terutama sekali bila ada kerja-kerja yang penting di dalam, kerja penting, ada data penting yang dia mau gunakan, di sana lah juga dia punya laptop tu buat hal, betul kan? Di sana juga dia mau buat assignment, di sana juga dia mau buat kerja, mau submit, mau kejar deadline, di sana juga itu laptop meragam bermasalah, di sanalah dia akan stres. Okay? Lepas tu data dia hilang, bila data dia hilang pun dia akan stres juga, atau dia punya sistem crash kan. Data yang selama ni dia simpan, dia jaga kan, itulah dia punya progress kan, tugasan dia apa semua hilang kan. Lepas tu tentang harga, kadang-kadang kan, bukan kadang-kadang lah, kebanyakannya kan pengguna diorang akan rasa mahal kan, diorang akan rasa mahal tentang services atau sesuatu produk tu, jadi dia akan rasa tekanan lah kan, sebab dia mungkin tidak ada cukup peruntukan kan untuk spend kan, untuk spend kepada produk dan services tu. Okay? Lepas tu tentang masa kan, ini masa ni pun kalau diorang tunggu lama kan, kalau kita ni sebagai customer tunggu lama kan, kita akan tekanan lah kan. Contoh macam deadline sudah dekat kan, assignment mau kena submit, laptop lagi masalah screen lagi tidak ada ready stock, mau order kan, dan itu pun akan menyebabkan stres tu datang berkali-kali ganda dia. Okay? Lepas tu ada rasa yang kurang pasti, ada rasa yang kurang macam selepas dibaiki adakah semua laptop tu akan jadi bagus, akan jadi baik kan, dan sebagainya. Okay? Jadi inilah dia situasi-situasi yang menyebabkan customer ni akan rasa stres kan. Ada orang kena tunggu, lepas tu dia orang tertanya-tanya laptop tu akan okey ke tidak kan, lepas tu dia orang kena kejar something, dia orang kena kejar deadline dan sebagainya. Siapa yang pernah rasa macam ni kan, cuba kamu komen di bawah kan, atau terus WhatsApp, saya punya number di sana kan. Sebenarnya ini semua ni kita dapat elakkan dengan cara maintain kita punya laptop kan. Maksudnya ini laptop ni kebanyakan pengguna, diorang mostly pengguna fokus untuk prestasi laptop. Diorang mau laptop laju, diorang mau laptop tidak lag, diorang mau laptop tidak freeze. Jadi mostly akan fokus kepada prestasi. Dia akan beli SSD, dia akan tambah RAM tu sampai maksimum, dia akan beli GPU, dia akan tukar CPU kan, dia akan tambah kipas, dia akan tambah lampu-lampu, more to performance and visual lah, kalau kita boleh cakap macam tu kan. Tapi tidak ada atau kurang yang tekankan kepada laptop punya temperature atau PC punya temperature kan, kurang atau tidak ada.
Siapa yang ada pernah pantau selalu dia punya PC atau dia punya laptop punya temperature. Okay. Siapa yang orang bilang gunakan laptop dengan cara yang tidak betul. Apa cara yang tidak betul tu? Sebenarnya kan ini semua ni saya ada kongsikan. Cara penggunaan laptop, cara penjagaan bateri, kan cara penjagaan screen at least. Kan kalau uh, screen tu terlampau panas apa jadi, kan cara memilih charger yang betul. Okay? Cara ini pastikan ini suhu laptop sentiasa di bawah 60 darjah Celsius. Kan ini semua ni saya ada kongsikan. Tapi bila ini tidak diutamakan, kan selalunya performance akan diutamakan dulu. Inilah yang akan menyebabkan laptop kamu rosak. Okay? Bila laptop kamu rosak, kan akan stres lah. Kan akan stres sebagai contoh. Dan sebagai contoh, siapa yang guna laptop di atas bantal, di atas tilam, di atas selimut, di atas kapet, kan asalkan bukan di atas tempat yang rata lah, macam meja macam ni, kan baik elakkan. Itu akan menyebabkan laptop kamu tu overheat. Kalau dia overheat, kan sampai masa nanti, time itulah kamu mau pakai, time itulah dia auto shutdown. Siapa pernah kena macam ni, kan cuba komen di sana, pernah kena macam ni. Time itulah kamu mau hantar kerja, time itulah dia auto shutdown, lepas tu tidak hidup lagi. Okay, inilah dia punya situasi sebenarnya. Kan, lepas tu sudah dia dihidupkan, bateri rosak. Artinya sentiasa mau plug in charger, habis. Kan tidak dapat buat kerja di mana-mana, sentiasa mau ada soket dan mau ada charger. Kan, bateri rosak sebab apa? Kan, kita ada kongsikan sebab ini bateri ini kan kita ada beberapa customer yang sentiasa tukar bateri sebab dia tidak sedar pun yang cara dia gunakan bateri itu ialah cara yang salah. Kan siapa pernah tukar bateri di sini balik-balik? Kan coba komen di bawah. Ini bulan dia tukar bateri, next few months dia tukar lagi bateri. Orang pakai bateri bertahun-tahun, dia pakai berbulan-bulan saja. Kan siapa yang pernah macam tu coba komen di bawah. Dan kita akan bagi kamu ini tips penjagaan bateri ni. Kalau kamu tidak dapat tangkap, tidak dapat note, tidak dapat faham, ada dia punya artikel semua. Okay, itulah pentingnya untuk kamu follow kami punya account ni sebab kita akan kongsikan semua tu secara percuma. Kan akhirnya dia akan menjimatkan juga kamu punya duit poket daripada beli bateri balik-balik. Okay? Lepas tu tentang ini screen. Siapa yang balik-balik tukar screen? Rasa-rasanya ni bulan dia tukar, kan? And then tidak sampai berapa bulan itu screen sudah problem. Kan contoh lah itu screen ada 3 bulan warranty. Okay, ngam-ngam masuk bulan yang keempat sudah problem. Orang lain pakai screen sampai bertahun-tahun kan, dia mesti mau ngam-ngam punya terus ada problem, glitching lah, kan? Ini flickering lah, dia punya screen. Siapa yang ada terjadi macam tu? Tapi dia kira dia cukup jaga juga, kan? Coba kamu komen, siapa yang pernah jadi macam tu? Kan saya bagi tahu dia punya ini, kita akan cerita, kita akan kongsikan dia punya cara penjagaan tu. Kan sebenarnya ini screen ni dia tidak semestinya kita mau lap, kita mau sapu-sapu habuk. Kan sebenarnya ini screen ni dia ni pun akan panas kalau sentiasa menyala. Dan macam mana dia boleh sentiasa menyala tu? Hendakkanlah kamu duduk di sana selama 24 jam, tidak juga. Tapi ada yang pergi ubah dia punya power and sleep setting tu. Okay? Itu power and sleep setting, dia punya original setting. Contohnya dalam kalau 5 minit tidak ada aktiviti, dia akan auto sleep itu screen. Kalau 10 minit ada aktiviti, PC atau laptop akan auto sleep. Contoh macam gitu. Itu kena ubah, pergi neighbor. Kan ada sesiapa yang ubah macam tu, itu pun salah satu faktor yang menyebabkan ini screen ni panas. Okay? And then bila dia panas, dia mulalah, kan? Dia mulalah kesakitan. Dia flickering, kan? Dia glitching, dia mula keluar itu line, kan? Garisan-garisan tu dan sebagainya. Inilah yang menyebabkan pengguna laptop stres, kan? Inilah yang menyebabkan itu. Okay? So, untuk pengguna-pengguna di luar sana, kan, jangan terlalu fokus untuk prestasi ini, fokus juga untuk
cara penjagaan yang betul kan. Belajar juga cara penjagaan, cara penggunaan kan, cara pencegahan masalah-masalah ni, basic troubleshooting step kan. Semua tu kena tahulah sebagai pengguna komputer. Okay, kamu akan save bertahun-tahun tu, bertahun-tahun daripada keep spending barang yang actually kamu boleh prevent dia daripada rosak kan. Kecuali lah kamu ni memang tak apalah, murah saja, bertukar saja. Kalau macam begitu punya, kita tak apalah kan, kita tidak akan cover. Okay, itulah dia kan beberapa situasi tentang customer ni kan, tentang pengguna ni. Kenapa diorang ni boleh stres. Okay. Okay, tentang technician pula. Saya lama jadi technician kan, dari freelance sampailah sekarang sebagai business owner pun saya jadi technician juga. Kalau perlu turun padang pun kita akan jadi technician balik. Okay, so dia punya stres tu kita cukup faham. Kita cukup faham dia punya stres tu. Stres dia tu tahap sampai mana kan, di mana yang tekan kita tu, semua kita cukup faham tu. Okay, mana sebab apa? Sebab kita tahu kan, masa tu tidak boleh di delay. Lepas tu kita tahu kan, kita tidak boleh macam emosional kan, bila itu kerja tidak dapat dibuat dan sebagainya. Dan kita tahu kita kena bertanggungjawab atas segala kerosakan tambahan yang kita buat. Dan kita pun kena tahu sebagai technician ni kan, ada masalah-masalah di luar jangka yang mungkin berlaku semasa proses pembaikan kan. Sebagai contoh, skru ada loose. Skru loose, siapa yang tidak stres kan? Tanyalah mana-mana technician, bila itu skru sudah loose, kepala skru sudah pecah, itu akan jadi masa tambahan tu untuk buka kan, begitu. Okay, lepas tu klip patah, casing punya klip patah dan sebagainya. Kita semua sudah lalui ini semua kan. Artinya kan, dia punya tekanan lah. Dia ada tekanan masing-masing kan. Ada masalah-masalah yang pelik ni kan. Ini tidak cukup tools, spare part tidak ada kan. Lepas tu keuntungan mungkin kecil, tapi dia punya beratnya kerja tu, mau pantau, mau monitor kan, sangat berat kan. Lepas tu terkena pelanggan yang emosi juga, yang cerewet, yang marah, yang tidak sabar kan. Ini semua inilah faktor juga yang menyebabkan ini technician pun akan tekanan. Dia macam tu. Okay, cuma kan kita handle dia dengan profesional. Macam mana mau handle ni profesional, macam mana mau elakkan emosi itu daripada kawal kita punya diri kan. Kena stay di tempat yang kena ada circle yang betul-betul membina lah, bagi saya dia macam tu. Okay, sebab apa? Sebab kalau kita ni di circle yang salah, di grup yang salah, kita termasuk di grup yang agresif, pentingkan emosi, pentingkan ini apa orang bilang, kemenangan, pentingkan siapa salah siapa betul, itu kan susah. Kalau kita termasuk di circle yang macam tu susah. Tapi kalau kita termasuk di circle yang cari solution kan, sentiasa support kan, circle-circle yang membina ni kan, itu semua automatically akan berubah kan, automatically akan berubah. Circle yang cukup strong, tidak emosi kan, tenang saja, ada masalah apa-apa ada relax saja kan, itu semua tu akan mengubah ini technician ni kan. Sebab apa? Sebab saya pun sudah lalui itu semua. Okay. Dan apalagi kan sekarang di samping jadi technical ni kan, saya juga handle ini customer service. Okay. Jadi kita tahu macam mana mau handle dengan profesional dan sebagainya kan. Siapa technician di sini kan, dah kira apapun yang kamu punya bidang tu kan, cuba komen di bawah. Macam mana kamu handle kamu punya customer ni, macam mana dia punya perangai kan. Kita pernah jumpa, saya pernah
saya pernah bertelefon dengan seorang customer sekitar sejam untuk cerita tentang kefahaman motherboard ni. Kan dia cerita dia macam begini. Customer ni kan dia hantar laptop untuk repair motherboard. Okay. Jadi dia hantar, few minutes lepas tu dia post, dia send ini info daripada Google kan, mungkin ChatGPT atau apa-apa sajalah kan, dia send daripada sana, okay, ke saya punya WhatsApp ni, and then dia punya info tu berbunyi cara selesaikan motherboard problem ni lah kan. Bayangkan kamu kan sebagai customer ada motherboard problem, antar pergi kedai kan, kamu send pula itu info daripada Google kasih sama technician. Nah ini coba kau ikut ini. Kan dia rasa macam pelik kan dia punya ialah kan lebih-lebih lagi tentang ini motherboard kan. Dia punya technical tu sangatlah complicated. Okay. Ada orang minta cek stok bateri sini kan, senang. Kalau kamu mau minta cek stok apa-apa barang, WhatsApp saja saya punya number di sana. Kita perlukan itu laptop model number, dia punya serial number kan. Mungkin ada perlu tengok sikit dia punya gambar dan sebagainya, tapi memang senang untuk cek kan. Saya boleh terus jumpa di sini. HP ProBook 440 bateri Okay, saya baru saja hantar details bateri. Ada pelanggan yang request daripada WhatsApp untuk cek stok dan harga. Okay, tentang bateri ni lagi kan, bateri ni memang sensitif sebab dia sebenarnya tidak sensitif, cuma banyak cara salah yang digunakan untuk jaga bateri ni kan. Sebagai contoh, ini bateri ni dia tidak boleh kamu tunggu sehingga kosong baru kamu masukkan charger. Sesiapa yang sebelum ni tunggu bateri itu sampai kosong, ya siapa stres nanti ya kan, nanti yang stres pula. Yes, jadi kalau kamu tunggu bateri itu sampai kosong kan, dia akan kalau kamu tunggu bateri itu sampai kosong, lepas tu kamu cas lagi sampai full, itu akan melengkapkan kitaran bateri itu. Kitaran bateri itu akan penuh,
and then dia akan lengkap. Selepas dia lengkap tu dia akan menurun dia punya capacity, dia akan degrade, dia macam begitu. So elakkan daripada bateri itu sampai kosong baru kamu cas, kan? Kalau kamu selalu buat macam tu, bateri itu akan cepat rosak. Okay? Jadi sebaiknya kamu cas semasa dia 5% atau 10% tinggal. Barulah kamu cas sampai penuh, jangan sampai overcharging. Okay? Macam begitu saja cara untuk jaga atau cara guna ini bateri ini. Dan jangan juga langsung tidak digunakan. Kalau kamu langsung tidak guna ini bateri, kan dia akan tidur lah. Dia akan tidur. Bila dia akan tidur, kan nanti susah sudah kamu mau on dia balik. Dia macam begitu. Kan sebab kita ada beberapa customer ni dia tidak gunakan dia punya bateri, lepas tu dia cuma gunakan masa dia keluar, masa dia outstation dan sebagainya. Artinya few months later baru dia guna. Satu kali tidak sudah dapat digunakan dia punya bateri itu. Okay? Itulah beberapa cara untuk jaga bateri. Lain daripada itu, jangan biarkan laptop ni di dalam kereta, terjemur, panas dan sebagainya. Kalau bateri itu sudah kembung, cepat-cepatlah bawa pergi kedai komputer, kan? Cepat-cepatlah bawa pergi kedai komputer. Lepas tu minta keluarkan, kan? Jangan lagi cas kalau bateri itu sudah kembung. Macam mana mau tahu dia kembung? Laptop tu akan kembang lah. Laptop tu akan kembung, kamu dapat nampak tu di keyboard atau di touchpad dia, sampai itu touchpad atau keyboard dah dapat pakai itu kalau itu sudah kembung. Okay, so kalau itu sudah terjadi, jangan lagi kamu cas, jangan lagi kamu tunggu-tunggu, bawa pergi kedai komputer. Kalau belum ada peruntukan pun, keluarkan saja tu bateri, kan, and then pakai charger saja, sebab dia akan berisiko untuk meletup. Dia macam begitu. Okay, jadi bila dia meletup nanti besar lagi kamu punya cost untuk repair. Okay, so tentang tekanan nih, kan? Kalau tentang tekanan nih, kalau kita tengok-tengok, kan kalau saya nampak di sini, dua-dua pun ada tekanan, kan? Tapi dia punya tekanan tu, apa orang bilang, berbeza lah, kan? Dia berbeza, dia macam ini customer, dia stres sebab ini teknologi, kan? Ini technician pula dia stres sebab ini dia punya tanggung jawab nih, kan? Dia macam mana kita mau terangkan dia macam technician memang kerja, kan, tapi ada yang kerja and then siap, kan, maksudnya dia tidak fully responsible jika ada apa-apa terjadi di masa akan datang. Dia macam begitu, kan? Dia kerja-kerjalah, asalkan kerja tu siapa, macam begitu saja, kan? Siapa yang bertanggung jawab, siapa yang perlu berdepan dengan customer kalau ada sebarang tuntutan dan sebagainya, itu dia nak fikir sudah. Ada juga yang macam tu. Okay? So inilah yang menyebabkan technician ni tekanan juga, kan? Kita memang faham, kan, sebab saya pun dari technician juga, sampailah jadi owner business. Dia macam begitu. Jadi kita memang faham, kan, sebab dulu masa saya freelance mula-mula, kan, kita tahu kita ambil laptop customer tu, kadang kita pun fikir masukkan dalam kereta, lepas tu parking kereta, kan, kita pun takut-takut, kan, kalau kereta ni kena pecah ke apa ke, lepas tu kita pun tidak ada tempat, tidak ada kedai, kan, susah mau buat kerja. Kita takut customer tu punya laptop bertambah rosak ke apa ke, kan. Jadi tanggung jawab yang mau digalas, mau dipikul tu memang besar lah, kan, kalau betul-betul technician ni punya, apa orang bilang, diorang punya stres ni. Okey bos, kalau jadi nanti saya datang kedai. Okey bos.
Saya send dulu dia map. Okay, kita punya bateri ada yang 1 tahun warranty. Untuk pengetahuan kamu, ada yang 1 tahun warranty, ada yang 6 bulan, ada yang 3 bulan. Okay, so macam mana mau tahu? Kan kamu send. Kan kalau bateri kamu rosak tuh, terus send dia punya laptop model number ke tempat saya. Jadi kita boleh bagi kamu. Okay, ada 3 bulan, 6 bulan, 1 tahun warranty. Dan harga dia pun berbeza-beza. Kita punya screen ada yang 3 bulan, ada yang 6 bulan. Kita punya keyboard ada yang 3 bulan, ada yang 6 bulan. Okay, dia sudah upgrade lah. Dulu kebanyakannya 3 bulan saja. Sekarang kita sudah upgrade. Okay, tapi harga tu tetap sama. Belum ada lagi kenaikan setakat ni tentang ini harga-harga ni. Jadi kamu boleh tanya dulu. Kan? No problem. Kita ada lebih kurang 2 jam saja lagi sebelum jam 8, sebelum kita closing. Kan sesiapa yang berdekatan tu atau tidak ada ke lapangan mau hantar device ke sini, kan no problem juga, kita boleh keluar ke sana untuk ambil kamu punya device, pick up dan delivery lah macam begitu, atau buat on-site service ni. Okay, so sebagai pengguna kan untuk diri saya sendiri juga, ini pengguna ni kan kita sebelum kita hantar kita punya orang bilang device ni dan sebagainya, kan bagi saya salah satu lah kalau boleh kan, kalau boleh kita kena sediakan masa dulu, tapi kita pun faham kan kadang-kadang memang tidak ada masa, dia pun itu masalah pun terjadi di saat-saat akhir kan. Kalau macam tu apa boleh buat, tapi kalau itu masalah terjadi and then dia time tu bukan urgent, terus hantarlah kan. Jangan tunggu masa yang betul-betul kamu mau pakai baru kamu pergi hantar untuk baiki kan. Sebab apa? Sebab kena ambil tahu juga kan kadang-kadang part replacement ni perlu masa. Dia bukan masa untuk replace tu part, itu mungkin akan done within few hours saja. Okay? Kalau itu part mau order, paling cepat 3 hingga 5 hari waktu bekerja. Paling lambat 14 hingga 18 hari waktu bekerja. Kadang-kadang ada part yang salah dihantar. Sebagai contoh, sebelum-sebelum ni screen. Screen tu kita order dari Hong Kong 14 hingga 18 hari. Okay? Satu kali kena hantar, salah. Hantar lagi balik ke sana, supplier hantar lagi balik ke sini. Jadi dia total dia lebih kurang mau sebulan lah, mau sebulan barulah itu barang sampai kan. So once kamu punya device rosak kan, kalau dia rosak masa last minute tidak apa, terus hantar saja. Tapi kalau dia rosak masa kamu itu belum pun mau pakai kan, better cari masa terus untuk buat atau repair kan. Sebab nanti kalau last minute dia akan jadi kelang kabut lah kan. Sebab kita di sini kita tidak boleh macam ikut customer punya masa kan. Contoh macam pelanggan datang ke sini, dia cakap saya mau kamu siapkan ni dalam sejam boleh kah? Sekejap lagi saya ada flight. Contoh macam gitu. Kita tidak dapat buat macam tu kan. Kita tidak dapat buat macam tu sebab kualiti punya kerja ni memang kena ambil masa. Bukan ambil masa untuk rehat, cerita dan sebagainya kan. Kena ambil masa untuk perhatikan semua. Sama ada selepas replacement tu tahan ke tidak kan. Selepas replacement tu kalau dia tahan sampai bila kan, dia macam tu. Okay. Lepas tu relevan ke tidak kalau dibaiki kan. Ini semua ni memang tunggu masa sikit-sikit. Ini proses ni memang akan ambil masa kan. Lepas tu kena tanya supplier pun ambil masa juga cek kan. Kadang-kadang dia orang mau tengok, kalau macam contoh minta cek bateri, kadang-kadang supplier kan mau suruh buka ini laptop casing dulu baru boleh nampak bateri kan. Kadang-kadang mau cek stok screen, mau perlu buka screen dulu. Kalau mau buka screen kan ada yang screen pakai screw, ada juga screen yang pakai heat gun kan. Jadi semua ini memang akan ambil masa sikit. Bila dikumpulkan dia akan jadi few hours lah kan. Dia akan jadi macam tu. Kecuali lah kalau macam tukar adapter, itu mungkin lah
kan itu mungkin done in 30 minutes macam gitu kan. Cuma itu adapter pun kita akan test. Kalau kamu punya bateri berfungsi, mungkin kita akan test untuk penuhkan bateri kamu dulu. Dia begitu. Dan kalau tidak ada test run pun tidak ada, video pun tidak ada, kan itu susah lah. Kan nanti ada apa-apa tuntutan di belakang hari, kedai komputer memang susah jawab. Itu tuntutan kan apa-apalah kan hanya boleh dijawab dengan adanya bukti visual. Contoh macam video lah, video replacement, video upgrade, video maintenance dan sebagainya. Okay, so apa pendapat kamu semua? Kan siapa yang lebih tekanan nih? Kan technician atau customer? Okay, kita sudah kongsikan berapa mana motif-motifnya masa ini. Okay. Bagi saya dua-dua pun sama-sama juga, tapi kalau dua-dua ini coba untuk relax dan faham, kan tenang, tidak emosi, semuanya akan oke. Dan kita punya style di sini, kita punya cara di sini, kita akan handle dengan profesional, kan bukan tidak pernah terkena situasi yang betul-betul mencabar nih, kan saya sudah lalui ini semua nih. Kan jadi kita harapnya kan saya dapat handle lah kan bukan saya seorang saja, saya train juga kan kita punya technician nih supaya dapat handle nih situasi-situasi yang apa orang bilang nih kan yang out of control nih. Okay? Ada macam begitu. Oke, sekian 16 sekian itu saja perkongsian pada petang ini kan harapnya lah perkongsian pendek ini bermanfaat buat Anda semua. Sesiapa yang terlepas untuk tengok live ni, kita ada rakaman video untuk live ni, dia akan dipost di Facebook dan di YouTube. Kamu follow lah ketiga-tiga kami punya account ni. Dan kamu akan dapatlah perkembangan tips kan perkongsian dan sebagainya untuk penjagaan komputer ni. Kecuali lah kamu ni memang orang bilang bangsawan kan tidak perlu jaga komputer tu kan rosak beli saja yang baru tukar saja no problem itu channel yang mungkin tidak berapa sesuai lah untuk kamu. Tapi kalau kamu ada komputer yang itu sajalah satu untuk belajar, untuk kerja, untuk cari rezeki, untuk buat bisnes dan sebagainya, satu-satu itu sajalah harapan kamu. Kalau itu patah, kamu pun patah, baik kamu ikut kan kami punya perkembangan, baik kamu save punya number supaya kamu tahu cara guna, cara jaga, cara cegah kan komputer ni kan daripada lebih banyak kerosakan yang berlaku. Tapi kalau yang untuk bangsawan punya kan dia ada satu device untuk kerja, dia ada satu device untuk gaming, dia ada satu device untuk budak dia kan semualah satu orang satu device. Dia ada satu device untuk bisnes, yang editing ada lagi satu sana. Itu mungkin tidak perlu risau lah kan. Kalau yang ada satu device saja all in one sana, gaming, working, studying, bisnes kan semua all in one di sana kan baik belajar ini basic knowledge untuk penjagaan komputer. Tidak susah, tidak perlu bertahun-tahun juga untuk tahu. Tidak perlu pun kamu ambil screwdriver untuk buka pasang dan sebagainya. Kan ada dia punya cara. Okay. So, kita jumpa lagi pada keesokan harinya. Kan kita akan kongsikan lebih banyak inilah maklumat tentang ini bisnes komputer ini yang related dengan komputer dan sebagainya. Jangan lupa untuk follow kami punya account Facebook, TikTok dan YouTube. Dan saya punya number paling penting di sana, Rizwan Teratek Karamunsing. Dan itu saja. Terima kasih semua kepada yang terlibat, kepada yang support dan kepada yang menjayakan kita punya perjalanan selama ini. Assalamualaikum dan terima kasih.